私の Mission 妙 start. 義に酔いしれな。 Round one. Ready, go! とりゃーとりゃーとりゃーランニングすりゃ今だしはっとりゃちょっとお茶目な女の子。 Great! ちょっとあいやとりゃーとりゃーとりゃ I am so excited! Player 2 wins! ー任務完了ショーの始まりだぜ Round 2! Ready, 今だわっし行くぜタイムスピードしそれおりゃおりゃてめえはっおりゃはっそばんと起き残れぶちかます Great finish Player 1 wins Viva Mexico 任務開始 Round 3 Ready go! それそばんとどこ見てんの起き残れうりゃそっまだよ逃げんなまだまだよほらまだまだよまだまだそばんとまだまだよ How about that? Player 2 wins! 任務完了 Round 4 Ready go! Death Hurricane! Nice! You're a beast! Player 1 wins! Yo! とっととかかってこい Final round! Ready? Go! まだまだ Go!